Amasa in, phat pha le damna eipeu Hatchungnung Pathen amin theng thangvahna kahin pe nahi. Natna hise jeh in, mipi kipunkhomna, chule houin kaikhomna phat um thei tahih jongle, kum 2021 na dinga Pate Nikho program ho mang thei a um jal uvin Pathen min theng thangvahna kapen, chule tuni Pate Nikho imannau program ding anoiya bang hin chomkim tah in hung kigong in, hiche chu phondohna hin nei inge katin, conduct secretary hina in keiman hin lang katin, hiche hung kichai tengle, lemna thuseina, chule phat pat taona hi houbung chairman pa Upa Sukholun in eimanpeh uvin tin, ama hung kichai tengle message eipe ding, message hin pe dingin Reverend Seikhoho, Pastor Headquarter Area ECA, ama in phat eihin lahpeh diu ahin. Chule hiche phat ahung kichai lam tengle, tuni hin Bijang ECA houbung sunga pate ho jouse dingin houbung in maicham ahung kisemin, maicham lhanna le pate ho jouse dinga taopehna jong aman phat eihin lahpeh diu ahin tin, tuin, iphondoh tama bang uvin, phat pat taona, chule lemna thuseina, houbung chairman pan hin lan tin, ama hung kichai chai le, speaker in phat ahin lah dingin ama khut a phat ipedoh uvin ahi. Amasapen tah in, tuni nikho kum 2021 a dinga, Pate Nikho ni loupi tah damna bit keiya eimusah u, ichansah u i Pau Pathen, amasapen tah in amin theng loupi thangvah in umhen. Toh kilhon in tuni hin, ajouva conduct in ana phondoh bangin tu dinmun a hin, dei banga kikhopkhopna um tahih jongle, mi pate hon itoh ding kinu sumil louva imu uva, insunga nitina Pathen houna program ho iphudet jeh uvin, pate ho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chuteng le tuni nikho Pate Nikho ahi jal a, hiche a dinga ana kingaicha pastor pa, area pastor pa jong phat dangdang khohtah tah ni henlang jongle, eiho ngailutna jeh a hiche phat le hun ho mang dinga, amun le aphat ana lo thei tah jeh in ama chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Toh kilhon a tuni nikho hin kangaito a ahile kum 2021 hi khosung le veng sunga houbung mite ho, pate ho, ijat a khat a mollim um ta jongle, kangaito in, gelkhohna lentah ipeuvin, ingai uvin. Chujeh chun amaho jong hi, hiche nikho loupi tah Pate Nikho a hin, houbung mite ho le pate hon sunna thu akiphong in ahi. Hijeh chun, a insung mite ho, Pathen Lhagao in umpi henlang, tuni nikho a pat a lunggel pha, ahilou le ngailutna, Pakai a dinga gasodoh thei dinga, lungmong tah a hinkho man theina dinga, Pathen in apeh lhamonna chun, a insung hi umpi soh kei tahen. Pathen koma taona nei inge kati. Pakai Pathen, kakipah uve Hepa. Nalungsetna jal a, tuni nikho, Pate Nikho kipa umtah chang thei dinga, Lhagao a nangman neipui uva, vannoi leiset natset lang henlang, athi amang tamtah um jongle houbung sunga tuni nikho a Pakai hiche jal a, dei banga kiloikhomna um thei hijongle, hiche Pate Nikho damna bit keicha neimusah uva, neimansah jal uvin kakipah un Pakai, naphatna ho jal in amasapen tah in, namin theng loupi hin thangvahna koma kipa thu kahin sei uvin ahi. Ngailutna dimset Pakai Pathen, chutoh kilhon a tuna, nalungsetna jal a nalhachapu jong, hiche laiya Pate Nikho a speaker dinga, nangman napuilut a, nachate ho toh neilat khomsah jal un namin kathangvah u ahi. Lungset tah in ama jong umpin phattheiboh inlang, malam hinkho a Pakai Pathen, Pate Nikho kaman nau hi, aban aban a kakele theina ding ule, nanga kona chan loupi kachan theina diuva, hiche nikho a thuseina ding jouse Lhagao in nangman umpi inlang, nalungdei bangtah a mangcha dingin, nalungset panpi nangeh nahin kataopiu ahi. Chutoh kilhon in tuni hin hiche kum 2021 a dinga pate hon adalhah insung ho hi Pakai Pathen lhagao vin vil kit in lang, lungset tah in lungmonna nanga kona napeh, vannoi mi peh tobang hilou lungmonna chun tunin amaho insung jong athah in vil kit in lang, ahung lungding phat uva Pakai Pathen lungmong le kipah a, malam hinkho galdot a kalson theina diuvin, amaho jouse insung na Lhagao Theng thilbol theina kidang tah chun umpin tin nahen kataopi u ahi. Tuni kahung kimanchah nau phat ho, nangma lungsetna khut a hin pedoh a napanpi na ngaicha, hiche anga dinga chu thisan a hung lhat u, eihung pu Pakai Jesu Christa min theng a nakoma katao u ahi. Tuni kum 2021 pate nikho ni loupi tah hi, houbung mithengte ho jouse nabonchauvin pate jouse thalheng in kangailutna chibai kahin bol in ahi. Hichennau khopi sung ahin, chuteng le gamsung te ho natna gimnei tah coronavirus itiu, ningkum a konin hiche natna hin eihin jap khauvin ahile, tukum 2010 in jong second wave hiche natna mama hin ichennau khojol, ahilouleh khopi sung ho, gamsung te ho ahin jap kit in ahile, hiche natna ho a kona ihoidoh theina diu le, chuteng le hiche natna ho a kona ikivenbit theina diu deina jeh in government in lockdown tin ana phongin, hiche lockdown kiphonna konin houin te ho, ahilouleh Pathen houkhomna te ho deibang tah in aum thei tapon, hijongle Pathen in tuni nikho a Pathen thu ngaitheina, ahilouleh Pathen thu thuman tamtah seidoh theina phat pha eipeh uva, tuni nikho a jong hitobang phat loupi tah Pathen in damna eipeh jeh uvin, phat pha le damna pha eipeh uva, Pa Pathen thangvahna sangtah eipeh uvin ahi. Chule kumtina phat bi inei u, nute nikho, chate nikho, tin aban ban a hung kitolin, ajona a pate nikho ahung hi toh kilhonin, hiche pate nikho, Father's Day hi kumtina ina man jiu ahina toh kilhonin, tukum jong hitobang phat ho mang thei ding le, ahilouva ahile Pathen thu te ho seikhom thei dinga Pathen in damna eipeh uva, tunia muntina pate hon Pathen thu, ahilouleh houbung mite hon Pathen thu ngai thei dinga um jeh uvin, amasa in tunia hiche thusei ngai ho jouse kangailutna min chungnung pen i Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol un ahi. Pate nikho, Father's Day hi ahung kipat neocha iga seidoh nomun. America gam nunga Sonora Smart Dodd kitinu hin, ama hin hiche pate nikho hi man ding ti hi alunga ahin gelin, ama hin sopi pasal nga ana neijin, hiche pasal nga ho ahung pena hin, aneo pen pa ahung pena hi anu hi ana bei ahin. Hiche jeh chun apa hin achate ho hi anu ana um tahih jongle ahin vekol in, ahin khoukhah in, hitichun boitah in ahin kisah lunggimpi in, Nute nikho 1909 a aman ni uva chun, Sonaro hin pate manlut dan ahilouva ahile pate thupi dan ti ho hi ahin gel a ahile, nute nikho kiman banga pate nikho jong man ding ahi ti hi alunggel a ahin gel in. Hiche jeh chun, hiche pate nikho man theina ding hin, hou lamkai ho, pastor ho, chuteng le hiche gondoh theina dinga mopo gamsunga ho koma alhai le in ahile, June 1910 kum a hin hiche Father's Day ti hi amasapen a mandoh thei in ahin gongdoh tauvin, hiche Father's Day hi amasapen a ana kimanna mun chu ahile Spokane, Washington mun a hiche Father's Day masapen chu ana mang un ahi. Chuteng le hiche Father's Day hiche nikho a ana man uva kon chun agam government in government holiday khat a ana phongdoh in, chuteng le hiche hi vannoi gam atamjo in Father's Day tuni nikho a eihon iman u hi gam tamjo, vannoi a country tamjo hon ana man u ahi. Country ijat ham khat in Father's Day achom a ana mang jongleu, vannoi pumpi in ina man tamna pen u tuni nikho Father's Day hi hijeh ahi. Hiche jeh chun, hiche nikho kitoh tah a man theina dingin June third Sunday hi hihen tin gam government hon kinoptona anei nau toh kilhonin third June, ahilouleh third Sunday June hi, hiche nikho hi Father's Day in ahung kimangin, tukum hi 111 vei channa iman nau ahitai ti hi kahin phongdoh in ahi. Chuteng le tuni nikho hi Father's Day ahina toh kilhonin, tunia ithupi diuva kahin deisah ahile, pate mopohna ahina toh kilhonin, na insung semtup tan ti hi, hiche hi thupi dingin kahin deijin, Pathen lekhabu mun khat ana simdoh u hitin, Isai bung 38 chang 1na hi gasimdoh u hitin, hiche lekha hi Second King a jong, Lengte nina bung 20 chang 1 mama jong chun akimu in, hijongle Isai japa hin simdoh ing kate. Hiche lai chun Hezekiah adammon thipai ding ahitai. Hichun Amoz chapa Isai chu ahenga ahungin ajah a, Pakaiyin hitin aseiye, na insung semtup tan, ajeh chu nangma nathi ding, nadamdoh lou ding ahitai, tin aseiye ahung ti. Pathen in athutheng tah isimdoh u, ibonchakeiva dingin athanphat thei eiboh piu hen lang, Pathen henga taona gamang ute. Ka Pau Pathen, tuni chan geiya nangin vannoi kalen nau hi kidou kina, ahilouleh gal le tol, ahilouleh nat kidang dang te hon eijap khau hen lang, kavel katom uva thina gimnei tahtah ho ana soh jongle, tuni chan geiya nangin nei umpi uva, tuni nikho, pate nikho tia keiho houbung le, chuteng le gamsung te ho a jong hiche nikho te ho mang thei a neikoi jal un, namin kathangvah in nakom kipa thu kasei un ahi. Ka Pau Pathen, nathu phat chomcha Leng Hezekiah hinkho a kona nathu kahin seidoh uvin, hiche jeh chun tujana muntina pate ho, chuteng le hiche nathu ja ho le ngai ho jouse a dinga phatchompina kanei theina diuvin, asei ding pa nangin hin manga, angailha ding jong nangin hin mangcha dingin, hatchungnung ka Pakai Jesu min in kathum u ahi. Tunia ithupi diu chu iseidoh tauvin, Leng Hezekiah hi pa pachat umtah ahin. Ahivangin pa pachat umtah ahivanga, ama hin insung asemtup lou ahi ti hi i Bible simna uva kon chun imu uvin ahi. Na insung kisemtup tan ti thucheng khoh tah hi Judah leng tamtah lah a Pakai in ana pachat, ahilouleh Pakai a dinga lamdih jot, Pakai a dinga tahsan, dettah a ana tahsan, Ahaz chapa Hezekiah lengpa koma, na insung kisemtup tan ti hi themgao Isaiah mangcha a, hiche thu hi ana kiseipeh jeh ahi. Hijeh chun Hezekiah hi a hinkho, ahilouva ahile iti kiman am ti hi neokhat gah ve leu hen kanom in. Ama hi leng ahung hi hin, akum hi kum 25 bou ahi nalaiyin. Kum 29 sunga aman lengvai ana pon, alekhabu chu sima ahile, ama hi apu David bangin Pakai mitmun thil dih jeng jeng abolin ahi, akitin ahi. Ama leng ahung hi a hi ipi abol am iti ahile, leng ahung hi a anatoh thilbol ho hi ivetna ahile, khomol dunga doiphung ho jouse asumangin, chuteng le Asherah doi ho jong aphulhuin, chuteng le Mosen sumeng gul lim asema, hiche akoi u jong chu, hiche jong chu avo goiselin, aban kit a ama tabang Judah lengte lah a hin leng khatcha ana um khapoi akitin ahi. Chuteng le ama hin Pakai ajui jingin, chuteng le ama hin Pakai dan thupeh ho, Pakai in Mose dan thupeh ana peh ho jouse jong phaten anit bukim soh keiye ana kitin ahi. Chuteng le avaikon availhon in jong ama hi Pakai in phatthei aboh in hamphatna apei ti chu Lengte nina bung 18 chang 1 na kona chang 8 chan chu ivetna ahile, hiche ho chu akimun ahi. Hijeh chun ama tabang hi Pakai lunglhaina leng, Judah lengte ho lah a hin aumpoi ti chu ilekha simnau, ahilouleh iseinau va chun iseidoh tauvin. Ama banga hi, amasanga jong Judah lengte hi ama tabang um khalou, anunga jong hitabang leng hi kisep kha talou, pachat umtah leng chu hijeh ahi. Hijeh chun ama hi ivetna ahile, ama hi akisemtup e, ti thei ahi. Ama hi Pakai a dinga kisemtup, kigo jousa, imacha demkai lou ahi ti hi mu in aum in ahi. Hinla, Pakai in na insung kisemtup tan ati hi ivetna ahile, Pakai in Hezekiah lengpa hi achangseh a dinga, Pathen a dinga kitah, Pathen a dinga ama tabang leng um khalou, doikhom ho le, ahilouva ahile khomol dunga Pathen deilou dan, hou le bih a ana chonna ho jouse asuhmanga, hichan geiya aum vang hin ivetna ahile, ama keuseh hi Pakai mitmu a achonphat ding hi Pakai in adeipoi, hijeh chun themgao Isaiah mangcha in, chen lang, hiche lengpa hi damdoh jou talou ding ahi jeh in, chen lang nadamdoh lou ding ahitan, na insung semtup tan, tin gaseipeh in, tia asol ahi. Hijeh chun Pakai in leng Hezekiah keu hi agelkhoh poi, tuni in lenggam sunga ama in avaipohna akitup keu hi alunglhai poi, a insung hi Pakai in agelkhoh e ti hi tunin iseidoh nom un ahi. Hiche jeh chun insung semtup dinga hi Pakai in leng Hezekiah chu Nadamdoh talou ding ahi, tijeh chun na insung semtup tan, tia aseipeh jeh ahi. Tunin insung itiu hi, eiho context a seileu hen, insung kiti hi pa aumin, nu aumin, chuteng le chapa aumin, chanu aumin, chuteng le pi le pu, ahiloule inu ipa aumin, chuteng le tu le cha, chan tunu, tupa, hiti chun inei uvin. Hichose hi tunin eiho context a seileu hen, insung itiu chu hijat chu chengkhom ahiuve. Ahinla Juda te context a isei dinga ahile, lenjep ahin, sol le kol ho chan geiyin ahung in. Hijongle tuni in hiche insung kiti hi semtup lou akhoh e ti hi tuni in Leng Hezekiah hinkhoa kon hin imu uvin ahi. Hiche semtupna dinga phat chu damna mantam, hinna mantam inei sung uva hi semtup ding ahi ti hi Isaiah themgaopa in Leng Hezekiah koma hiche thu agaseidoh a kon hin geldoh nom in ahi. Hiche jeh chun Pakai Pathen in Isaiah themgaopa chu amanchah a, Hezekiah lengpa, hatah a dammo chu nadamdoh talou ding ahi, na insung kisemtup tan, tia agasei ahi. Pakai in insung semtup tan ati hi ivetna ahile, ama akisemtup vanga, hitabanga leng chonpha hin a insung asemtup lou lai ahi ti hi muthei lou man ahi. Kangaito jin, hitabanga chonpha, hitabanga pachat um pa hin, iti dana insung hi semtup lou lai hidem ti pa hi kangaito jin ahi. Hijeh chun tulai a eiho jong hi ivetna ahile, insung semtup lou mipa ijat ham khat hi i um tei diu katahsan e ahi. Pastor ho, evangelist ho, missionary ho, ahilouva ahile upa ho, ahilouva ahile hou lamkai ho, ahilouva ahile lamkai, layman, jat chom chom ho, atohna a pachat umtah, atohna a demkai lou, seiphat umtah, min jong apachat, amu jousen, ama hi atongphai, abolphai ati. Ahivanga, Leng Hezekiah banga insung semtup lou hi, pastor, evangelist, missionary, upa, hou lamkai i um diu hi katahsan e ahi. Hijeh chun Leng Hezekiah jong chu chubang tah a pachat umtah, seiphat umtah ahivangin, a insung semtup lou lai ahi ti hi tunin imu thei u ahi. Hiche jeh chun tunin eiho jong kive phau tin, kigel phau hitin, i insung hi semtup hitam ti hi ikidoh diu nom u ahi. Hijeh chun insung semtupna dinga Leng Hezekiah in pan ala dan hi gave leu hen, amasatah a chu ama hin hitabang thu ahung lhun a hi ipi abol am iti ahile, angatna akhel in ahi. Bangmai lang angan ati chu, bangmai lang angan a, angatna chu akhel ahi. Pathen in ikom uva thu asei teng le ingatnau hi ikhel diu ahi ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Ichate ho ko ihil uva, ichate ho abol dinga iseipeh uva, iseipeh ihil lai uva khu, angatna ngai ngai ngat ho khun het jong ahe ji pouvin, don jong adonsah ji pouvin ahi. Ahinla, hiche tabang thupeh ipeh teng le hung kihei a angatna chom hin ve ho khun aboldoh ji ati kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun Hezekiah jong hin bangmai lang angan ati chu. Bangmai lang angan, nidanga chu mundang avet chu bangmai lang angat ahitai. Tuni hin angatna akhel in. Hijeh chun Pakai henga ataovin ati chu. Anina a chu ipi bol dam iti ahile Pakai henga tao ding ahi ti hi Hezekiah lengpa panlah dan a kon hin imu uvin ahi. Hijeh chun Pakai henga taovin, ataona chu ipi asei em, O Pakai, neihin sumil hih beh in, nahenga kahung tauve, ati chu. Tuni in, insung semtupna dinga hi, athi ding ahitah jeh a chu, damdoh lou ding, thi ding ahitah jeh a chu, Pakai henga leng Hezekiah hin taona aman ahi. Tunin jong pate ho, ahilouleh lamkai ho, insung isemtupna diuva hi taona amasatah a iman diu hi thil khoh ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun insung semtupna dinga hi leng Hezekiah hin Pakai henga tao chu, damdoh talou ding ahile, iti kah chu insung asemtup ding ham ti hi phat um talou chu. Hijeh a chu Pakai henga tao ahi ti hi imu uvin ahi. Ama hinkhoa hi ivetna ahile, atohphatna ho jong aseiyin, nangma angsunga itobang tah kitahna neiya, chutengle lungthim kehlou hela ana chon jing kahija, itobang tah a gunchu a nangma mitmu a thil dih jeng jeng kana bol hitam, atin ahi. Athilbol phatna ho, Pakai in nadamdoh talou, nathi ding ahitai, na insung kisemtup tan ati hi phat um talou ahijeh a chu Pakai henga hi athilbol phatna ho, He Pa, nanga dinga hichan geiya pan nakilah a, iti dana tua hi kathi a, phat um talou hela iti kah hin insung kasemtup ding ham. Athilpha bol ho hi aphondoh masana phat athum ahi ti hi imu thei u ahi. Hijeh chun tuni hin chang 3na chu vetsuh ahile, hiti hin lhaset tah in akap jah jengin, ati chu. Lhaset tah in akap jah jengin. Tuni in insung semtupna dinga leng Hezekiah hi kap puma insung asemtup got ahi ti hi mu thei ahi. Tunin pate ho, ahilouleh hou lamkai ho, nute ho, insung semtupna dinga hi kap angai e, mitlhi lon angai e, ti hi kaseidoh nom e. Hijeh chun kap leuva, Pakai henga taova, Pakai ibot teng uleh insung isemtup thei diu ahi ti hi kaseidoh nom e. Hijeh chun Pakai henga phat athumin, anoi chu simsuh ahile, Pakai in ataona asanpeh in, ahinkho kum 15 ajop sao be peh e akitin ahi. Pathen ithangvah un ahi. Damdoh talou ding, thipai ding pa chun iti kongkha chu insung asemtup ding ham ti chu phat aneilou ahitai. Ahivanga Pakai henga tao chu, O Pakai, damna chomkhat beh neipen lang, phat chomkhat beh neipen lang, chuteng le insung semtup nge ti hi maithei. Hiche jeh chun Pakai Pathen in themgaopa lhonglai a kona apotdoh gona ahile, themgaopa chu alekou kit in, chen lang leng Hezekiah kom hon gaseijin, Pakai in ataona asanpeh a, kum 15 ajop be peh chu gahetsah in tin anung sol kit in ahi. Hijeh chun tuni in damna mantam, hinna mantam, Pathen in kum 15 ajop be peh hi, ama deidei, ama dudu, ama nopnop a aumna dinga phat kum 15 apeh ahipoi ti hi tuni in igeldoh diu kanom in ahi. Hiche jeh chun nang le kei jong tuni in Pakai in idammo lai uva insung semtup dinga eiphut lou u hi Pathen ithangvah uvin ahi. Dammo na jal khun a na insung semtup tan tia leng Hezekiah banga ihin phut u chu nomlou ding ahi. Hijeh chun tuni in leng Hezekiah chu kum 15 ahinkho ajop sao be peh in ahi. Hiche phat sung chu insung semna dinga phat apeh. Tuni in eiho Pathen in dam jong dammo louva, tuni nikho a kona nahinkho abei ding chan hi tuni in Pakai in insung semtup dinga mipa nang nanganse chu, hiche phat sunga hi insung nasemtup ding ahi ti kaseidoh nom in ahi. Leng Hezekiah chu kum 15 phat apen, tunin nang Pathen in kum ijat napeh ding ham? Kum 1, kum 2 jong hi maithei, kum 10 jong hi maithei, 15 jong hi maithei, 30, 40 jong hi maithei. Hiche phat sung hi tuni in Pakai in hiche damna pha mantam eipeh hi, insung semtupna dinga eipeh hi, tin la leu hen, insung hi semtup lou khatcha umlou ding ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tuni hin na insung nasemtup hitam? I Pakai Jesu Christa in John bung 14, chang 2 chang 3 chu vetna ahile, ipi asei em? Nangho ding mun sema che ding kahi. Nangho ding mun sema kache ahile, keima umna chu nangho jong na um theina diuvin, keima hung kit ing ting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve, atina ahi. Tuni in i Pakai Jesu Christa ahung la ding anaitai. Tunin vannoi thil umdan ho veu hitin. I Pathen lekhabu uva imu ho abonin sung dam tai. Kagam anai tengle, ling ho kihot ding, kidou thuthang ho naja diu, nat kidang dang nahet diu, thil kidang dang namu diu, tia i Bible un eihil u chu, tunin hiche jouse alhung gam tan ahi. Hichun i Pakai Jesu Christa eiho dinga mun sema ache, hung kitna eiho pui dinga hung ding ahi. Hijeh a chu na insung nasemtup hitam? Tunin nakigot jou hitam? Nasemtup so hitam? Nangma kisemto jongle chun tunia hi na insung nasemtup hitam? Tunin semtup itiu hi, langkhat a hetbailam pen a sei dingin, na insunga naji nachate ho chu pengthah hitauvem? I Pakai Jesu Christa hung tale, sohcha thei ding hinauvem? Ahiloule Pakai in mun asemna chu lut thei ding hinauvem? Tunin, Leng Hezekiah chu thi ding ahitan, ahivangin, nadamdoh talou ding, na insung kisemtup tan ati hi, kangaito ahile lungkham um kasa chu. Phat beihela insung asemtup ding ti pa hi. Ahile damdoh talou ding pa chu, tunin, nadamdoh talou ding ahijeh in, na insung semtup ding ahin, Isai themgao pa hi, ama hi kakoi ding ahi, be tile. Isai themgao pa hi chu phat laiya, Leng Hezekiah phat laiya chu, themgao, Isai themgao hi, themgao hi a mite, Pathen in athusei ho seipeh ding tu, hil ding tu a ana pang pa chu, damdoh talou ding ahi ahile, ama chu ngansi le kilom hi chu. Ahivang angansi pon ahi. Tunin eihon jong insung semtup ding hi nangman evangelist ho ham nangansi maithei, pastor ho ham nangansi maithei, ahilouva le crusader ho ham nangansi maithei, khanglai lamkai ham, ahilou koi tabang ham khat upa ho ham, min ahin semtup dinga nakinep maithei. Mi semtup dinga Pathen in gou eipeh u hipoi ti jong kaseidoh nom in. Hijeh chun Pathen in eisinsah gou ho hi asemtup ding tu chu nang le kei achinsah ho chu ijat ahi ti kaseidoh nom in. Chutilou hile, Leng Hezekiah jong chu damdoh talou ding thi ding ahi ta ahile, abana, ahilouva le, achate ham, ahiloule, themgao ho ham khat chu anganse thei ahi. Hinla anganse deh pon ahi. Hijeh chun tunin, insung semtupna dinga hi, Pakai in koima dang anganse lou ahi. Nang mipa, nang insung mopopa chu nanganse. Tunin nalenggam vaipohna, namopohna, kitup tah in seiphat chang inlang, Leng Hezekiah bangin, thilpha tamtah naboldoh jongle chun, tunia na insung nasemtup louva ahile, tunia hi namopohna na fulfill lou lai ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tuni hin, insung semtup ho, mi ni tabang gaseidoh kit u hitin phat kahin chai ding tai. Insung semtup, Genesis bung 6 chang 9 chang 22 chu ivet na ahile, Noah thusim akimu in, Pathen leiset hi aven ahile, asegam tan, hijeh chun tahsa hingthei ho jouse kasuhmang gam ding ahitai, tin Pathen in aseijin. Hijeh chun Noah koma kong kisuiyin, kong kisuiyin lang na insung mite hon huhhing theina dingin tin thupeh apen. Pathen in kong sui dinga angansen ahi. Tunin Noah, Mipa chun Pathen thupeh chu atahsan in, hiche lai phat na chu go jong ju lou, nichang sa nalai. Hijongle chubang nichang sat lai chun Pathen atahsan in, Pathen thupeh thon ngailou tin atahsan in, Noah in kong chu asui nget nget in, kum 120 hel kong asui in ahi. Ngaito temun, sopite ho. Insung mite ho kihuhhing theina dinga Noah in gamtina thing ho achop khom a, gom ho achop khom a, bego ho achop khom a, ahilouva le jat chom chom, kong te ho kilmanna ding, asolmanna ding te ho, ahilou le jat chom chom thing le go te ho ala khom a, kum 120 vingveng, insung mite ho kihuhhing theina dinga hahsatna gentheina tamtah thoh puma pan ala a, insung mite ho ahuhhing hi. Hiche lai phat chun nichang jong asa in, ahilou le go jong aju pon, mihon anelpeh uvin, hibang nichang satna, Noah, mingol nei a kong nasui ham tia nelpeh lou jong um ding. Ahilouva ahile, Noah hi ngolsa a, akong suina muna gache a, a-el el a, totkhum a, ahilou le daichavai a, ngolsa loi tamtah um ding ahi. Amavang Pathen thupeh hi athon ngai pon, Pathen in hiche leiset hi kasuhmang ding ahitai. Mite ho hi, amisem ho hi, asegam tan, setna adim tan, hiche jeh chun hiche leiset a ganhing ho henlang mihem hijongle, aboncha kasuhmang ding ahitai ti hi Noah in atahsan in ahi. Atahsan jeh in Pathen in kong asui ding, adung avai, tong hijat, hijat ati ho jouse kitoh chen in abol in, kong asui in, kum 120 asui jou phat in, Pathen in twisang ahin letsah in, twisang ahin letsah phat chun, hiche lai khang mite ho chu Noah in kong asui laiya hung tot chavai ho ham, ahilou le hung dai chavai ho ham chu twisang in achup tan, Noah inkote chu, Noah chapa Shem, Ham, Japheth, chuteng le amoute ho thum toh ajinu chu, amaho cheng hi, hiche kong a chun akihuhhing uvin ahi. Hijeh chun tunin Noah banga iji ichateu hi, i Pakai Jesu Christa hung nikho teng le ihuhhing jou diu hinam ti hi, pate nikho, pachatna nikho, seiphatna nikho, ahilou ahile tunsang nikho, dopsang nikho hijongle, tunin lentah a ikitunsang uva imopohnau hi igeldoh diu kanom in ahi. Abana Deuteronomy lam ivena ahile, bung 31 lam chu vena ahile, Pakai in Israel mite ho chu Egypt gam a kon in ahin puidoh in, Jordan aphah masang uvin, Pakai Pathen in Joshua ama khel dingin anganse tan, hiche Israel mite ho hi gamtep gam a napuilut ding ahi tin mopohna apen, Joshua in jong hoitah in Israel mite ho chu athumop in, Pakai in athupeh bang le Mose in availhah bangin amite ho hi apuiyin ahi. Ahinla Israel mite ho hi vena ahile, Israel mite ho hi ipi ti uvam iti ahile, chonsetna ajovai seiyu, Hezekiah lengpa in doiphung ho asuhmanga, Asherah doi ho, ahilouva le Pathen deilou milim doi ho pou, ahilou le milim kihouna ho pou, hiche ho pou chu houva bong nou lim ho, ahilou le thil jat chom chom ho ana hou jiu ahi. Hijeh chun hitobang ahou lai u hin, Joshua in Israel mite ho availhahna a ipi asei em? Joshua bung 24, chang 15 chu ivena ahile, namit vet uva Pakai kin bol ding pha nasah lou hel uva ahile, ipi pentah kin bol a napan ding u ham? Luipi gal a napu hou napa hou u Pathen lim semthu ho nahou diu ham? Option. Nachennau gam, ma Amor mite Pathen nahou diu ham? Tunin kilhen jeng un, ati chu. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, Pathen ithangvah un ahi. Joshua ivetna ahile chu tobang tah a insung thunun thei pa phatah, Israel mite lah a lamkai, Mose ban tah a lamkai pa chun, kei le ka insung miten vang Pakai kin kabol diu ahi tin, a insung mite ho hi Pakai hong sunga apuilut thei ati hi imu uvin ahi. Ahinla Israel mite ho hi vetna ahile, Pathen lim semthu ho ahou uvin, Pathen douna in na atong uvin. Hiti chun Egypt a kona ahung un jong, gamtep gam alhun kah uva nena nena thi pouvin ahi. Pathen douna in achonse uvin, Pathen douna na atong uvin, Pathen lim semthu ho ahou uvin, Joshua alunghang tan, tunin nanghon kilhen uvin, option akoipeh ahi. Luipi gal a apu ho, apa ho ahou diu ham, Amor mite Pathen ahou diu ham? Chuteni chu kilhen un. Israel mite hon, keihon Egypt gam a kona ahin puidoh pau Israel Pathen bou chu kahou diu ahi, atin. Joshua in, nahou thei lou diu ahi, ati. Ipi jeh ham tia ahile, amaho koma Pathen lim semthu ho akoi uvin, hiche Pathen lim semthu ho puma chu Pathen ahou got jeh uvin, Joshua anom pon ahi. Chutia Pathen nahou tahtah diu ahile, nangho hi ahettohsa hiuvin lang, nakom uva nakoi ho Pathen lim semthu ho chu paidoh gam un, atin. Hijeh chun Israel mite ho, keiho le keiho hi hettohsa hitauvinge, atiuvin. Amahon Pathen hou dingin akitep tauvin ahi. Hijeh chun tunin Joshua jal a Israel mite hon jong Pathen lim semthu ho hou louvin, Israel mite hon jong Pathen ahin puidoh pau, Egypt gam a ahin puidoh pau Pathen chu kahou diu ahi, atin. Joshua in jong, kei le ka insung miten vang, nanghon Pathen hou hih jongleu chun, kei le ka insung miten vang kahou diu ahi, tin aseidoh ahi. Hijeh chun tunin Pate Nikho, tuni hin sermon jat chom chom hou lamkai hon asei ding ahin, pachatna anei diu ahin, thilpeh ho, gift ho, hoitah tah kipe jong um ding ahi. Ahinla tunin thilpeh ho ichan uva, ahiloule pachatna tamtah idon sangin, tunin pate ho, Pate Nikho a ka insung hi kasemtup hitam, ti pa hi lungna changtah in gel utin. Hiche semtup theina diuvin amasan, Leng Hezekiah banga eima kisemtup ta diu hite. Eima kisemtup teng ule insung isemtup thei diu bou ahi. Hijeh chun eima kisemtup utin insung semtup go hite, ti hi kaseidoh nom. Hijeh chun tunia ama kisemtup lou lai, pate ijat ham khat jong um nalai ding. Ahiloule ama kisemtup ta a, mite semtupna a panla a, gamsung mite ho Pathen thu seipeh a, crusade bol a, mi chate ho, mi jite ho, mi pate ho, Pathen kom a bel theina diu le Pakai gamsem lut theina dinga lampi sempeh a, hou lamkai pachat tamtah i um diu ahi. Pastor, evangelist, missionary tamtah i um diu ahi. Ahinla ama insung semtup lou jong um maithei nalai. Leng Hezekiah chu ama kisemtup in, a insung asemtup pon, ama tobang um thei. Hijeh chun tunin pate ho jouse, hiche thusei ngai ho jouse in, insung semtup ma, icha, iji, inu ipa, itu icha, Pakai in mun eisempeh nau, mun puilhung thei cheh dingin, Pathen in insung semtup thei cheh dingin, athu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Pathen henga maicham hi lhanna inei diu ahin, pate ho jouse i umna mun uva hung dingdoh utin, hiche maicham hi Pathen henga lhandohna hin nei inge kati. Pathen henga taona mang uhite. Lei le van sem le asunga thil um jouse sem a le keiho eisem uva hingjing ka Pau Pathen. Vannoi boina jat chom chom in eikhu hen lang, natna gimnei tahtah in eiphau hen lang, muntina kidou thuthang ho, thina gimnei tahtah ho jauving lang, vannoi hi boi ta jongle, tunin 2021, Pate nikho mang thei ding le hiche nikho nit thei dinga Pakai in, nangin tunia pate damna pha neipeh uva, hitabang kin loupi tah te ho mang thei a neikoi jal un, amasapen tah a phat pha le damna pha eipeh uva, namin kathangvah in nakoma kipa thu kasei un ahi. Ka Pau Pathen, tuni hin adeh in Bijang khosunga pate ho, chuteng le muntin gamtina pate ho, hiche lai namaicham phung ahin, houbung lamkai te hon pate ho adinga maicham ahin luidoh uvin, tunin pate ho jouse hi phatthei achan diu hi kadeisah uvin ahi. Ahinla phatthei chu keihon kape thei pouvin, phattheina pe theitu Abraham phatthei hin boh a, phung namkim a dinga phatthei bohna konna hin semdoh, phatthei hin bohtu chun tunin hiche lai khosung le veng sunga pate ho ahin, muntin gamtina pate ho ahin, tunin Pakai, lhagao lama insung semtup thei cheh dingin nangin pate ho jouse phatthei boh in tin kataopeh u ahi. Leilam phatthei bohna, inchen khosa jong phatthei boh in lang, a insung uva acha anaote ho, atu achate ho, themna chihna jong pen lang, hiche toh kilhona chu Pakai, insung nom asemdoh uva, aji acha anu pate ho toh asemdoh theina diuvin jong, pate ho jouse phatthei hin boh in tin nahenga kataovin ahi. Tunia Pakai nathu kaseidoh nauva, Pakai kaseikhel um le nang neingaidam uva, nathu ahina banga kaseidoh ho hi angai ho le aja ho jouse a dinga phatchomna hithei dingin phatthei neibohpeh un tin, hiche maicham nakhut thenga lhandoh takomin, hatchungnung ka Pakai Jesu min kathum un ahi. Amen. Chan chu phat man thei u hitante.